أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 17 tarík, 11 mac, 2025. Onorar muúntu diyan ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Hás gorí de asé Mongdur mazé, Mog bái ókkole Mongdure de asé dokól gorár fore, dhoilla botella zagar mazé de asé bum ókkol, main bum ókkol garaiyé de hínor duara kessú manúic de asé din bodin de asé nuksan ódde, yáto Musolman óite, yáto Murung ókkol, Sakma ókkol óite, Mog bagir zulumor zoriya, Mog bagiye bum garanor zoriya de asé awam pablik ókkol moredde hínor babote kessú hotá hoiyum. Aró de asé Bormar sorkaror Min Aung Hlaing e elan gorédde dehá zar, zedún bagi parti ókkol asé, zedún de asé átiyar dóijje de parti ókkol asé hínor babote, zedún átiyar dóijje de parti ókkol asé, bagi parti ókkol hínor hámla solaibolla buliyaré, zibá Min Aung Hlaing asé, íba de asé elan goijjé de dehá zar. Aró de asé zin kessú Bormar manúic de asé Thailand or mazé dóra háiye de, dhoilla botella decor mazé, Malaysia, Thailand, Indonesia mazé gólibolla saádde, héndilla kessú maincóre de asé Thailand or torfóttun de asé dóri félaiye. Zin Bormar decitta manúic hínore de asé Thailand or sorkare gereftar goijjé de dehá zar. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé de asé Mog bagi ókkole de asé dhoilla botella zagar mazé ARSA r mujahidin ókkol ar Musolmanor guruf ókkol de asé áñçe no fare fán, dhoilla botella zagar mazé soli firi no fare fán goríyaré dhoilla botella zagar mazé bum ókkol, main ókkol garaiyé. Hínor mazé de asé Musolman ókkol foribólla buli hoiyaré tará garaiyé diriya. Toi hás gorí de asé hín garanor zoriya de asé ziyán Mongdur uttore Kungdeng fara asé, Kungdeng fara híyanor mazé de asé kessú Murung ókkol murat zadde, dukkóitta manúic ham horos gorí há de héndilla kessú manúic hín de asé murat zadde héçe hoiyózze miliyaré, zibá de asé agottún accíl 42 bosóijja manúic híbar théngor mazé foriyaré de asé thénge hátokke eddúk foijjonto théng siri giyói. Aró de asé Murung híbar fúañti zin sáñti ókkol giíl murar mazé híne de asé dóradóri goríyaré góror mazé aníbolla saiyé de héçe de asé eddúk fotór mazé mori giyói hén hoiyé de dehá zar. Hás gorí de asé dhoilla botella bagi parti ókkol, Musolmanor parti ókkol de asé Arkanor mazé lorai goittó zani fare fán Mog bagi ókkol loi. Hítara dhoilla botella zagar mazé de asé bum ókkol, boro boro main ókkol de asé dhoilla botella zagar mazé garaiyé. Hínor mazé de asé dhoilla botella pablik, awam pablik ókkol cíkar ódde dehá zar. Din bodin de asé aró Mog bagir torfóttun Busidongor mazé de, Mongdur mazé de asé zin Mog ókkol ar de asé Musolman ókkol asé hínore de asé zobordos goríyaré zulum gorér. Ar de asé Mog bagir mazé manúic ókkol magibólla buliyaré becá beci manúic ókkolore de asé tokolif ókkol dedde, Mog bagir mazé gólaibolla buliyaré kessú manúic ókkolore Mog bagir torfóttun hosúr bon banaiyaré de asé ziyólor mazé gólai dedde. Aró din bodin de asé Musolman ókkolor uore Mog bagi ókkole zulum cúru gorédde, Mog bagir mazé sáñt no dibó hoódde híyanolla buliyaré. Toi hás gorí de asé Arkanor mazé ehón foijjonto añára Rohingya koum, Arkanor mazé zin bosobas gorédde estániyo koum asé, hínore de asé zin bagi parti asé, oinno zagattún aiyóre tákki de parti asé, híne de asé becá beci zulum ókkol gorér. Hás gorí de asé añárar Arkanor mazé Rohingya koumor bodola loibolla buliyaré, Arkanor mazé zettú dilla bosobas gorédde koum ókkol asé, hínor bodola loibolla buliyaré, Arkanor mazé Islamore kayem goríbolla buliyaré, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r mujahidin ókkole Rohingyar hókolla buliyaré becá beci din bodin ham ókkol gorér. Alhamdulillah, din bodin de asé ARSA r torfóttun becá beci jong ókkol gorér, Mog bagi ókkol loi becá beci maramari ókkol gorér. Allah pake de asé mujahidin ókkolore din bodin de asé zitar diyé dehá zar. Toi hás gorí de asé aró Min Aung Hlaing or torfóttun elan gorédde hondilla hén óile, zin de asé Arkanor mazé Bormar bútore bagi parti ókkol, átiyar dóijje de parti ókkol asé, hínore de asé militarir torfóttun din bodin de asé maribólla buliyaré, hínore de asé hámla goríbolla buliyaré militarir torfóttun becá beci toiyari ókkol lor hén hoiyaré Min Aung Hlaing e hoiyé de dehá zar. Aró zetodin foijjonto bagi parti ókkole Arkanor mazé militari loiyaré zin lorai gorédde asé, hínore bondo no gorédde óile, aró din bodin de asé háwai hámla ókkol, drone hámla ókkol bagi parti ókkolore goríbo hén hoiyaré dehá zar. Hás gorí din bodin jihad gorédde, din bodin de asé maa boinor bodola loibolla kucíc gorédde héçe de asé ARSA r mujahidin asé, aró dhoilla botella partir báiyain zin asé, añárar Rohingya koumor parti ókkol, Islami Mahaz, RSO, ARA, híine yó bec rohom Arkanor mazé goliyaré, Mog ókkol loiyaré bec rohom maramari ókkol gorér hoódde fúna zar. Toi hás gorí de asé, añára Rohingya koume de asé, onorattún ekkán acá gorí, onora zodi ettefak óiyaré zodi sairó fañsó guruf ettefak óiyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré, Arkanor mazé de asé Islamore kayem goríbolla, ar de asé maa boinore ref goijjíl de masum ókkolore de asé drone hámla gorí Mog bagi ókkole doriyar soror mazé de asé házar házar Musolman ókkolore cóhid goijjíl de hínor bodola loiba buli añára acá gorí. Onora zodi ettefak óiyaré decólla mehénnot goródde óile incállah zoldi de zoldi añárar Arkan añárar átor mazé aibó buli añárar koume acá goré. becá beci manúic ókkol mori zargói, becá beci maa bóinindor izzot ókkol dóngco ói zargói. Dhoilla bodhoilla decór mazé aibólla bóliyaré becá beci manúic ókkol niyeledde asé, toiyari loiyé dé, kessú maincé báfedde, kolfona goródde asé. Híinor de asé, añárar onlainor mazé, social mediar mazé de asé, kessú kessú báiyain de becá beci buzáibolla, becá beci zanaibólla mehénnot ókkol gorér. Ar báiyain híinor hotá no maniyaré kessú kessú manúic aiyaré nizor jan foijjonto di féler, nizor izzot foijjonto di féler. Hás gorí de asé añárar koumoré aññí ekkán hotá hoitó sair, onora faro dé óile dhoilla bodhoilla decór mazé ziín aibólla soódde asó, Allar waste no aifélle behétor óibo. Ze báiyainine onoráre dhoilla bodhoilla decór mazé no aibólla bóliyaré maná gorér, hé báiyainine de asé hítarar hókkoré adai gorér, hítara de asé sóiyigan onorár muúntu tuli dórer. Hás gorí de asé Rohingya koumor ulumaye keram ókkole, mastor ókkole becá beci Arkanor mazé jihad goríbolla bóliyaré, Arkanor mazé nizor hókkoré nize wafes loibolla bóliyaré becá beci mehénnot mujaheda ókkol gorédde asé. Hítara yó zodi báiyain híine sóiyi sóiyi báfedde óile Allah pake yó taráre de asé fottí ekkán cizottún de asé hefazot goríyaré de asé Arkanor mazé zedún mujahidin ókkole mehénnot gorér héndilla de asé añára fura 40 lak Rohingya koum ze zeçé zeçé así héçe héçe bekkúnoré de asé Allah pake nizor wotónolla Arkanor mazé Islamoré kayem gorí faribólla Allah pake añára fottí ekzonoré kobul gorouk. Toi hás gorí aró de asé militarir torfóttun aró kessú maincór uore, pablikor uore de asé hámla solaiyaré becá beci manúic ókkol mari félaiyé. Ar de asé becá beci manúic ókkol gail óiye hén hoddé yó dehá zar. Ki manúic hén hoilé, ziín Mog bagi ókkole dokól goijjíl dé zaga ókkol asé, ziín Mog bagi ókkole kobza goijjíl dé zaga ókkol asé, kohón kobza gorédde zaga, héndilla zagar mazé ek toónottún arek toónor mazé kessú manúic ókkol lizar goi dé, héndilla thaimor mazé buthor mazé uiththé dé héndilla kessú maincóre de asé, ekkán toónottún arekkán toónor mazé lizar goi dé héndilla kessú maincóre militarir torfóttun de asé manúic híinoré de asé háwaiye hámla goríyaré becá beci manúic ókkol mari félaiyé, ar de asé becá beci manúic ókkol gail óiye, ar kessú Mog ókkolor aijjó foijjonto hóbor ókkol no far hén iyaré leikké. Híin de asé militarir torfóttun de asé hámla goijjé dé manúic pablik híinor uore de asé militarir torfóttun de asé hámla goijjé hén iyaré leikké dé yó dehá zar. Awam pablik ókkol, Mog ókkol asé, híinoré de asé Mog bagir torfóttun zaga híinor mazé foóñsaibolla bóliyaré, lizaibolla bóliyaré kucíc ókkol goijjé. Ar de asé híin militarir torfóttun dekíyaré, militarir torfóttun de asé zani fariyaré, tarár uore hámla goríyaré de asé awam pablik híinor uore militarir torfóttun hámla goijjé hén hoiyé dé diya. Hás gorí ziyán Mongdur uttore Kuñirhali asé, Kuñirhalir manúic híin de asé, farar manúic bekkúne ettefak óiyaré mosjidoré, madarasa ókkoloré, eskul ókkoloré kúliyaré de asé, cúndor gorí fozziyándoré fonná ókkol forar hén iyaré zana de dehá zar. Ar de asé age zendilla niki farar somaj accíl, héndilla de asé ettefak óiyaré farar somajóre baindé hoddé yó dehá zar. Hás gorí de asé hé farar manúic de asé becá beci kúci óiye héndilla hoddé kessú baindé dehá zar. Toi hás gorí de asé añárar koumor bútore zeto parti asó, Allar waste onora ettefak ettehad óiyaré Rohingya koumolla ya zendilla ham gorí zor, sámmettún ettefak óiyaré zodi ham gorí zor dé óile, zoldittú zoldi añárar hókor mazé, añárar decór mazé, añárar Arkanor mazé, añárar wotónor mazé añára zai fariyum buli acá gorír. Añár hotá óilde eddúr, aññí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.